O, baengh orn nyei jiex muonz, hitv zungv ndamv muonz jiex. Bamv gaeng bueix daaih gorngv duqv dien waac mienh muoz mbuo, buangh mienh muoz mbuo oc. Yiem go yiem fatv, mv go yiem norm deic-bung mbuo กดไลค์ กดแชร์ caux subscribe YouTube fai ni, Facebook fai ni oc. Yie hnoi yie gorngv taux se mbuo seix zaangc nyei naaiv lungh ndiev seix zaangc oc. Mbuo mv gorngv mbuo mienh, mv gorngv Janx, da'faanh fingx mbuo yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev nyei haih nduov benx mbuo human being nyei oc. Liuz nduov, yie gorngv taux nyei se zorqv daaih hnamv buatc mbuo nongc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc, mv haih benx mbuo nyei yietc liuz oc. Nyaanh yaac mv benx mbuo nyei yietc liuz, biauv yaac mv benx mbuo nyei yietc liuz, cie mbuo niouv jienv ndongc haaix nzueic yaac mv benx mbuo nyei yietc liuz, auv mbuo longc daaih yaac mv benx mbuo nyei yietc liuz. Nyaanh mbuo ndui buangv biauv nzengc longc mv nzengc yaac ninh mv haih benx mbuo nyei. Mv lauh ninh benx dieh dauh nyei mi'aqv. Zorqv daaih hnamv haiz nduov nzauh nyei oc. Mbuo mienh seix zaangc naaiv, mbuo cuotv seix daaih, daaih kouv jienv daaih aqv. Oix zuqc lorz nyanc lorz hopv oc. Mbuo cuotv seix daaih naaiv, mbuo haih lorz zoux gong, haih bietv mv hnoi nyanc mv hnoi deix daaih bietv jienv daaih. Maaih deix se maengc longx, cuotv seix daaih domh mienh zoux ziangx bun yaac maaih. Maaih deix ninh mbuo ganh maaih wuonh qiex, maaih maengc, maaih za'eix, haih lorz duqv, haih zoux duqv benx mienh oc. Kuh yiem kuh nyanc yaac maaih. Maaih deix zoux duqv jiex jangv gaux nyanc, jiex jangv gaux longc yaac maaih oc. Maaih deix gengh mbuo gorngv mbuo kouv haic aqv nor, maaih mienh aengx gauh kouv mbuo. Maaih mienh naaiv za'gengh maaih biauv yaac mv maaih yiem oc, la'hangx yaac zungv maiv lorz, lorz mv duqv daaih nyanc nyei wuov. Mbuo naaiv lungh ndiev seix zaangc naaiv maaih ziex yiemc ziex nzangh mienh. Mbuo gorngv mbuo benx haic aqv nor, mv baac mv haih ndongc dieh dauh mienh, mv haih ndongc dieh dauh Janx. Janx naaic ninh mbuo yiem naaiv lungh ndiev naaic, ih zanc naaiv America deic-bung naaiv ninh mbuo daaih benx jiex ninh mbuo mi'aqv oc, mv maaih haaix dauh ndongc ninh mbuo. Beiv taux ih zanc wuov dauh Janx naaiv Elon Musk oc, naaiv yiem naaiv lungh ndiev naaiv ninh benx jiex oc, mbuo maiv haaix dauh haih duqv, haih maaih nyaanh ndongc ninh oc. Ninh naaiv gorngv da'yietv benx jiex naaiv lungh ndiev seix zaangc oc, yiem naaiv lungh ndiev zaux njiec oc. Naaiv nor, gorngv taux mbuo zoux gong bietv daaih ndongc haaix nyei kouv yaac, dieh hnoi maaih norm hoc ninh mv benx mbuo nyei aqv, benx ganh dauh nyei mi'aqv. Ganh dauh dorh mingh longc douc aengx bun ganh dauh mi'aqv. Hnangv nor cingx daaih mbuo buatc loz ga'naaiv naaic, hnangv ndau classic car fai ni naaic ninh maaih jaax-zinh naaic aqc duqv lorz. Mv maaih la'guaih maaih ndau nzorng nzorng ndau naaic deix naaic ninh mv maaih. Maaih nzorng nzorng ndau deix naaic zanc classic car naaic ninh jaaix. Hnangv mbuo nyei, hnangv ndau wuov, mbuo nyei auv fai ni mbuo longc daaih, ih hnoi mbuo daic naaiv benx mienh nyei mi'aqv. Mv fai auv daic mbuo, mbuo yaac daaih benx mienh nyei nqox mi'aqv. Auv, mienh gorngv yietc liuz gorngv auv daic auv yiem, nqox daic nqox yiem nor, gengh zien maaih deix zungv mv daic zungv yiem jienv loh. Loz-hnoi ninh mbuo gorngv deix mienh gox mienh gorngv nyei waac yaac daaih zien nyei. Auv daic auv yiem, nqox daic nqox yiem. Nyaanh mbuo maaih daaih ndongc haaix camv yaac mv benx mbuo nyei yietc liuz. Hnangv nor se daaih mbuo zornc daaih bieqc ih hnoi, njang hnoi cuotv mi'aqv, zornc bieqc, zungv aengx zungv bieqc, wuov zungv jiex jangv yietv taux mbuo nyei bank hnangv aengx cuotv mi'aqv, bieqc bun ganh dauh mi'aqv. Ninh mbuo mv baac daaih hnangv nor, taux ninh mbuo buoz ninh mbuo daaih aengx bun ganh dauh. Mv zeiz gorngv, o, ninh taux wuov ninh yietc liuz yiem wuov ninh mv haih mingh aqv. Mv zeiz. Haaix dauh yaac oix zuqc yiem, oix zuqc nyanc, oix zuqc hopv. Hnangv nor se daaih ninh zuqc mingh bieqc daaih ninh aengx cuotv, bieqc ninh aengx cuotv. Hnangv nor se gorngv mbuo mv zuqc nyanc, mv zuqc hopv, mv zuqc longc nor, ninh bieqc daaih ninh yietc dix yietc liuz yiem wuov. Hnangv nor mbuo yaac mv haih nyanc mv hopv, mbuo yaac haih yiem mv duqv oc. Mbuo daaih zuqc nyanc, zuqc hopv, daaih zuqc longc nyei. Hnangv nor se daaih gorngv nyungc-nyungc mv benx mbuo nyei liuz, mbuo bietv ndongc haaix kouv, juqv jienv jaaiv, zoux lungh ndorm fai lungh muonz zoux taux lungh njang, nuiv jienv m'zing, bietv daaih, jiex dangh taux bieqc mbaengx hnangv. Maaih deix mbuo duqv nyanc, maaih deix mbuo zungv duqv nyanc yaac daaih za'naaic zungv guangc jienv mingh mi'aqv. Oc, hnangv nor, nduov, daaih aengx benx ganh dauh nyei mi'aqv. Dieh dauh dorh mingh longc daaih hnangv nor, tiuv jienv mingh, munx jienv guinh jienv mingh. Ninh mbuo duqv bieqc ninh mbuo buoz mv baac ninh mbuo daaih zuqc hnangv mbuo nor, ninh mbuo daaih zuqc aengx longc naaiv longc wuov. Mienh yietc liuz gorngv, loz-hnoi mienh gorngv, naang hlo kuotv hlo. Naang hlo kuotv hlo. Gorngv naang hlo kuotv faix naaiv ninh bieqc mv mingh aqv oc. Liuz naaiv, naang hlo kuotv hlo naaiv daaih, mbuo bietv duqv camv nyei, mbuo yaac maaih dorngx longc aqv. Longc naaiv longc wuov. Nyaanh naaic se gorngv mbuo mv maaih nor, mbuo mv qiemx zuqc longc haaix nyungc oc, mienh muoz. Yie maiv nyaanh loh, yie daaih buatc haaix nyungc yie daaih mv qiemx zuqc longc. Se gorngv mbuo yietv maaih nyaanh nor, haaix nyungc yaac qiemx aqv. Nzunc hnoi buatc nyungc yaac gorngv longc, buatc nyungc gorngv longc, buatc naaiv gorngv longc, buatc naaiv gorngv longc. Hnangv nor naaic, mbuo nyaanh bieqc ndongc haaix camv ninh daaih mv maaih zengc. Hnangv nor, ninh daaih mv haih benx mbuo nyei yietc liuz. Mv gunv mbuo maaih daaih ndui hmuangx nzengc biauv mv baac aav dangh lauh deix ninh daaih benx ganh dauh nyei mi'aqv. Weic zuqc mbuo mingh nyei ziangh hoc mbuo guangc jienv naaiv lungh ndiev baamh gen, mbuo mingh mi'aqv, aengx benx ganh dauh nyei daaih longc douc. Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv maaih fun-faqv mbuo bun ninh mbuo, ninh mbuo duqv longc douc. Diex hnoi ninh mbuo longc seix, seix mv muotv ninh longc nzengc yaac daaih ziangx mi'aqv. Ninh longc nzengc, ninh longc nzengc daaih ndui jienv ndau nor seix muotv aengx bieqc ganh dauh nyei mi'aqv, aengx benx ganh dauh nyei mi'aqv. Ninh daaih mv benx mbuo nyei, mbuo dorh mv duqv. Yietc nyungc mbuo yaac haih dorh. Lui-houx mbuo zungv haih dorh, mbuo ganh nyei sin mbuo zungv haih dorh. Mbuo nyei sin mbuo zuqc guangc njiec, bun ninh huv njiec. Buov guangc fai ni, ninh ganh huv fai ni, ninh daaih hnangv janx gorngv nor, qui benx da'siou faaux lungh mi'aqv, huv muonc njiec ndau benx nie mi'aqv. Da'hnangv nor, mv haih duqv dorh nyungc mi'aqv. Mbuo ganh yietc nyungc haih mingh se mbuo nyei lingh wuonh oc, mbuo nyei spirit. Janx gorngv mbuo nyei spirit naaiv mbuo haih duqv mingh. Mbuo spirit naaiv duqv faaux tin-dorngh oc. Liuz nor, mbuo nyei sin se nyungc horngh guangc nzengc nyei naaiv baamh gen. Mbuo juqv jienv jaav zoux ndongc haaix kouv yaac mbuo mv haih dorh mbuo nduov nyei. Mv gorngv janx, mv gorngv mienh oc, daaih yiem naaiv fingx, yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc, dauh dauh oc, dauh yaac daaih zuqc hnangv nor go through naaiv. Mv deix zungv sic, la'nyauv nyei sic. Mv deix zungv sic naaiv dauh dauh zuqc buangh oc. Hnangv mbuo gorngv taux mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc nor, mbuo simv ndutv oc, mbuo dauh dauh zuqc nzuonx nyei oc. Daaih dangh nziouv dangh mbuo maiv hiuv duqv gorngv ih zanc aav dangh naaiv norm next minute, next hour, next day, next haaix nyungc, mbuo maiv hiuv. Whatever happen, mbuo nyei seix naaic, mbuo nyei maengc naaic ninh oix happen naaic siepv nyei. Mbuo nyei maengc naaic hnangv janx gorngv nor, yiem jienv wuov kamx nor oc, haaix zanc ndortv ninh ndortv ninh wuov. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Gorngv deix waac zanc jienv naaiv mienh muoz muangx nziaauc oc. Hitv deix yie hnamv cuotv hnyouv yie daaih gorngv oc. Laengz zingh camv meih mbuo yietc zungv bieqc daaih muangx yie gorngv waac nziaauc. Naaiv mbuo gorngv nziaauc nor yaac se zeiz nyei, mv baac mbuo zorqv daaih hnamv nor yaac daaih nzauh nyei. Se gorngv mbuo mv hnamv nor, mbuo mv hnamv taux mbuo nyei hnamv naaiv hnamv wuov nor, mbuo se mv nzauh lorqc. Mbuo yietv gox jienv mingh, mbuo hnamv naaiv hnamv wuov, hnamv naaiv hnamv wuov nor ninh nzauh oc, mienh muoz. Mbuo zuqc mv dungx hnamv naaiv hnamv wuov camv. Mbuo zuqc zoux daaih bun ninh njien-youh nyei. Mv gunv mbuo ndongc haaix kouv yaac njien-youh nyei. Nduov wuov hnangv nor, ninh mv hoic mbuo maengc, mv hoic mbuo nyei hnyouv, mv bun mbuo hnamv camv, hnamv naaiv hnamv wuov oc. Ok, laengz zingh camv oc. Laengz zingh baengh orn nyei dauh. Ok, bye oc, bye bye, good night.